Kɛ wɛy inani la wu, ji̱n bi pay bä raar. To be honest. Thaban duɔ̱ɔ̱r ji̱ raan ci ala ku create kɛ community kɛ biɛ bɛ päl inyun kɛ päl inan. Ɛnɔ. Thaban in inan in mean that cɛ rɛ mi ci give up. Kɔn ɛn ti kɔn, riet ti kɔn diaal ti kɔn i̱ lar kɛ riet ram i̱ give up. Kä when you give up, then a thia̱a̱n ɣöö la bi ni ji̱n, then ɣöö bi na bi encourage. Bi na bi encourage kɛ wrong way, bä mi ji̱ ɣöö na lä wiaa kä wrong way mi wä na wä li̱w ni thi̱n. Ɛn a yɛn ɔn jɛn way inan ku community dan kuɛ lɛ destroy. Ko encouragement inan bi bä lar. Ɛn ɛmɛ yan ɛ bi luäŋ yan i̱ ji̱ give up already. Gatwec Gua̱a̱r ɛ jɛ la̱t ɛ ji̱ mä history du mä kuiyɛ. Ɛn Jubä ni mɛ ta̱n ɛ thi̱n ɛ ŋi̱c jɛ ni ɣöö la teni jɛ la thi̱n mëëdan. Would you agree with me? Ɛn Jubä mɛ nɛy ni Kiir yɛ rɔɔdɛ bi yɛn ni piny thi̱n ɛ. Ŋi̱c jɛ ni ɣöö la teni jɛ la thi̱n mëëdan. Kualɛ bi declare bɛ la dier mi yɔl kɛ capital city dan, kɛ ɣöö ca mal ca mi yɔl kɛ CPA ya tha̱a̱ny kɛ jalap. So ɛn dier mi yɔl kɛ Akobo mi ci wur jäŋ mi yɛ wä thi̱n. It is not the hand of community dan, Gatwec. A lar ji̱n ɛn gɔaa. Ci ɛ the hand of community dan. Ma dee gat dee la jiö ji̱n. Nɛ mɛ ma yiëë ji̱ tɛkɛ nɛy ti yi wä thi̱n ni kä long time ago. Kä they never even leave it. Kɛ ŋäckɛ jɛ ni banɛ succeed. Ɛn wurɛ ruac ɛmɛ bä tɛn nɛy ti ba bi jiëëni kɛ thi̱n. Ɛ nyamuun wur inan ɛn gɔɔ kui̱ ruac ɛn wur mi yɔal kɛ Ga̱a̱y Bol. Ɛn nɛy ti diaal ba bi jiëëni kɛ thi̱n. Kä to be honest, ɛn ram ma bi jiɛn ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r bi ɛ ka̱m ruacdɛ. Kä mi wi̱i̱ wä kɔc bä ŋuɔɔk ni ji̱n kä nɛy rɛy yi jiɛ thi̱n, ma na nɛy rɛy kɔn ya liŋ jɛ resistance kɛn. Mi jiɛ jiɛn wec nuɔ̱ɔ̱rä kä jɛn media nan bɛ lɛ rual bɛ lɛ tëë di bi mi nan in la wä ci guiy bä la wä te reputation and then bi yu lɔŋ thi̱n bi guiy ni jɛ bä ci bi destroy ni jɛ. Thaban ruac nan yi lar ci ruac ma la wu, ɛ tɛkɛ man thɛk kä ji̱. Ɛ ruac ram mi ci give up kä ruac ram ma la wu ca käp ɛ frustration. Rɛy lɔ kä ɣän ɣöö yi ja̱ŋ cop ɛ kööbä yɛ mi wee wä la̱t ɛ kɛn diak ni, kɛn diak ni jiɛn kɛn ɛ na̱k ɛ ma jur thi̱n ɛ dhɔl kä diɛɛr mi yɔal kɛ Wulaŋ ɛn ɛ Nathir. Ɛ gɔw kɛ puc kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɣän mi baba lan ɛ ji̱, ɛ ruac ti kɔn i̱ lar ca wecdan ya tɛɛkɛn. Ruac kɛɛl kä ruaadɛ ɛn jɛ ni ɛ nhɔk kä ji̱ ɛn ɣöö ci lar ɛn ɣöö gat ti kɔn, gat ti yi wä gua̱th ti gööl. Israel mɛ cu jal a kuandan compare kɛ jɛ. Israel tɛɛkä life support kä US. Cu jal bandan compare kɛ jɛ. Israel ɛ weak. Otherwise ken history dɛ ken in a good. Israel puɔ̱nydɛ ɛ weak, tɛkɛ life support kä US. Mi ci nyuɔ̱th general kä US tëë kɔn ɛ lar kɛ jɛ ni ɣöö ci na dee nyieny, ci ca gaat wec, ca dee kɛ, ci kɛ dee wä li̱w kä Iran kɛ dirɛ mi yɔal kɛ case bita Israel. Israel ɛ life support ni jɛn. Israel mɛ cu jal a ŋɔaŋ ɛ ɛn ɛ kɔn. Ca tɛkɛ gat tɛ a lath wi̱i̱diɛn, a lath wi̱i̱diɛn, yɛrɛ mi tɛkɛ mi jäl kɛ jɛ. Thilɛ mi jäl kɛ jɛ. Nɛ Egypt ɛ wa̱a̱dɛ mä yɛ lanɛ kɛ nɛ Egypt dee däk Egypt ɛ Israel puɔ̱nydɛ. Ɛn i̱ ti kɔn ɛn i̱ ri a kiɛth ni kɛ kɛ ɣöö kɛn ya na mup la̱a̱c kɛ kui̱ Kuɔth mä Kuoth mä la ɣöö mɔnɛ gatdiɛn ci muɔk gat nɛɛni diaal. Nɛn ri kɔn la wee Kuoth nan jɛ kual loc ni duŋ Israel kä ji̱. Thaban duŋ Israel nɛn ri kɔn la wee yɛ Kuoth Israel ɛ Kuoth Abraham. Kä mi yi wee cɔl ɛ Kuoth Riek Machar kä Kuoth Ŋundɛ Mboŋ kä Kuoth Gatwec Duɔlɔ. Why you don't do that? Because ɛn wurɛ mɛ yɛ wäk kä kɛn ti kɔn diaal in la̱r kɛ rɔ̱diɛn. Cä cuɔ̱ɔ̱ŋ ni rɛydiɛn tamam yɛ kɛ ŋa̱c ɛ colony kɛn diaal thilɛ mä la ɣöö mä dee ji̱. Mä mɔ genuine dirɛ mi yɔal kɛ ɛ mä dee guɔ̱ɔ̱rä jɛ. Nɛn ni la ruan na kɛ wur mi yɔal kɛ Gatluak Pal. Ɛn ni ɣöö Gatluak tɛkɛ nyin rɛy cɛ nyɔn ni wen. Kuël ɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ rɔɔd bɛ thɛrɛ bɛ la ram mi gɔaa. Ciɛ ni yakä loc ɛ nyin kɛ jɛn yɛ nyɔt rɛy community Nuɔrä. Kän thok wath yɛn jiɛn ɛ wee wä nyɔr mini Junubä. Cɛ Ethiopia nyɔr ya juɔc kä Ethiopia jiɛn ɛ wä Junub nyɔr nyɔr ɛn dä. So ɛn mi Baibol la ni ji̱ kɛ duŋ Israel nan yi nööŋ Israel ji̱ kɛ jal a kuandan compare kɛ jɛ. Mi la bi gɛr mi ci study mi ci ŋa̱c ci research mi gɔaa yɛ lat. Israel ɛ life support. Kä wi̱i̱ tin kɔŋ. Without US ciɛ Iran dee attack kɛ rɔadɛ. Ciɛ yikɛ wi̱i̱ ni kä day one. Kɛ nɛy te thiec luɔr, kɛ nɛy te la ɣöö kɛn, kɛ nɛy te la ɣöö kɛn kɛ criminal i̱ mi wanɛ ɣöö la nä reality. Mi da̱k kɛ wec inan yɔl kɛ Palestine ba dä mi ni ti kɛ kɛn kɛ criminal i̱ kɛn. Kɛ ji̱ Kuɔth kɛn. Ma kɛ a kɛ criminal i̱. Mi nɛn ɛ wec mi ti na amari kua demolish kɛn. Taban nɛ mi bapɛ lueŋni yikɛ duŋ Israel nɔ ran jɛ kuɛ go̱r in gɔaa kɔr Israel. Kɔr Israel tɛ jɛn ɛ life support kä wi̱i̱ rin kɔŋ. Ɛmɔ bi kam yɛn ɔ kärɛ mɛ ruac kɛ Israel. Ju ja ba i̱ move la ɛ ba bi wee ɛ Kuoth gan Israel, ɛ Kuoth Jacob. Thil kɔn mi yɔl kɛ Jacob. Tɛn ɛ gal wa thin kɛ nhial kɛ pal kɛ kɛɛl ɛn tɔ dial ɔ. Mɛ yakä jiɛ, ya jiɛ kɛn dial ɛ colony kɛn dial. Mi yɛ jiɛ ram mi buurɛ te jiäkni ɛ yuɔ̱th kɛ nɛ nɛm dee ran jiɛ cɔal jɛ nik. Ɛŋu yɛ ciöt nik ciɛ ciöt Christian, ɛŋu yɛ ciöt Christian yɛ yuth ɔ. Mi yikɛ jiɛ nɛ buur diaal ɛn tämɛ. Yuɔ̱th kɛn James kɛn ɛ Michael, whatever. Cakɛ yuth ɛn ti kɔn. Wër ni kä rɛydiɛn mi la̱tdɛ yɛn ɛ, ɛn kɛn ɛ buur kä company kä. Wä rɛydiɛn kä ji̱n go̱o̱ri ji̱n ɔ bi study bi learn la gat nuɔrɛ yoc a bi gat bɛ la bɛ raar kä bɛ give up bɛ nyuɔ̱nɛ nɛ. Wä rɛydiɛn kɛ dä. So ɛn inan näk kɛn näk kärɔ̱diɛn tɛkɛ nɛy ri lo̱k ɛ kɛn. Duundɛ ni ti duundiɛn ca la lɛp kɛ jɔɔr, ca la lɛp kɛ dɔɔr kɛn yɛ ciɛ nyin gɔn ikɔn in la ɣöö cieŋ luk yɛ bi yo̱o̱ lɛp ni ɛ dɔɔr. Nɛy ti nyinkiɛn i̱ tɔ̱ nyinkiɛn i̱ ya create kɛn ya criticize kɛn. Lo̱kɛ ni ram mi dɔ̱ŋ wɛy wä nyɔr bat kä kɛ ya criticize. Nɛ duŋ nɛ ruacdiɛn mi yɔl kɛ ruac Kuɔth ɛmɛ ciɛ naŋ kɛ company. Ruac Kuɔth kɛn ɛ politic yiëë naŋ rɛy company kä. Kä ganundiɛn imɔ ganundiɛn. Company mi läni na thi̱n ɛn politic kɛn ruac Kuɔth cikɛ naŋ thi̱n. Ɛn ɔ ganun mi ya set up kɛn ji̱ kɛn ɔ kɛ ɣöö ba min ca mi ya provide kɛn ba guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jɛn ɛ ca moc kɛ gua̱a̱th ɛmɛ la ɣöö ba ŋuɔ̱c ji̱ thi̱n kɛn. Ba ji̱ jiö nɛmɛ yu ca go̱r ɛn ɣöö bi nyɔɔl lat ɛn ɛmɔ kalas ca i̱ kä ti mun ɛ yɛ thuɔ̱k. Ci nɛy ti kɔn in la ɣöö ɛn pät sɛp ɛmɛ tëë kɔn ɛ ci ɛn jɛn. Ma pät sɛmɛ tëë kɔn ɛ rɛn ta̱a̱ nan ɛ bap wee i̱ tɛk ɛ di̱t mi yɔal kɛ ɛ bo̱r cäär mɛ ya thop ɛ wur mi cɔal kɛ ɛ yiëc. Ɛn instead ɛn ɣöö dee nɛ ŋa̱c ɛn wur jiäŋä mi mɔ ja̱ŋ. Cɛ rɔɔdɛ ma tɛt, cɛ rɔɔdɛ ma anything, cɛ rɔɔdɛ ma tɛt, cɛ rɔɔdɛ ma anything kä Junub. Pla yio̱w Junub mi ci bi kɔn ni kɛn te yien tɔ. Kä ɣöö dee kɛ luäŋ adi cu ja bi kɔn ni ɣöö ɛ cäŋ kukɛ la ni bo̱r cäär ɛ cuɔp kɛ ŋuan kɛ dhieec. Cieŋ yakɛ bɛ naŋ. Dee ni kɛ wä replace kɛ bo̱r cääri te kɔŋ. And instead ɛn ɣöö ɛn duundu ɣöö ba naŋ, ɛ definite ɛn ɣöö ba naŋ. Ɛ ram yiëë plan ɛ bɛ naŋ. But riɛk la wee wä la luɔc kä duɔ̱ɔ̱r run. Ji̱ raan la car ɛ luɔc kä duɔ̱ɔ̱r. Cu ja la car ɛ duundä mi ya wä naŋ kalas. I will even bä tere yo taar. That's not the human, diɛr mi yal kɛ human life. Kä struggle. Ɛn jiɔni ji̱ ruac inan i̱ cop thi̱n. Nyɔrɔdu, teni kɛ jɛn nɛn inan ciɛ gɔrɛ ɛ ti bi wec ɛn piɛri wec. Tɛkɛ mi bi wec bi nööŋ wec yɛ bi wec yɛ bi kɛ nööŋ laat kɛ and then bi ɛlɛ wä ŋuɔ̱n ɛn ji̱n. Ci den ŋuanɛ ya ilɛ jiö i̱ pälɛ ti te kɛn nɛy ti kɔn in la ɣöö mi ya guic kɛn in ɣöö jɛn ni thilɛ mɛ gɔaa thi̱n dee yo̱ jiö kalath pälɛ. Ɛn wi̱i̱ yo̱ decide in ɣöö bi ɛ päl kɛ wi̱i̱ yo̱ decide in ɣöö bi continue dee yo̱ lan ji̱n. But ɛn duɔ̱ɔ̱r ci bi create kä bi na bi jiö bi ɛ bi yo̱. First of all ruac inan. Sometime la ka̱p kɛ ji̱ di̱t mi yɔal kɛ a jɛ dee ɛlɔ̱ŋ lɔcdu. La ŋa̱l ɛ give up ɛlɔ̱ŋ. Ni rɛy ruacniku kɛ ruacniku yani ruac mä bi̱i̱ bi no̱o̱ni ruac mä la ɣöö cäŋ nɛ a duuk nyɔk i̱ jɛ muɔ̱c kɛ di̱t mi yɔal kɛ can. Ruacniku ti kɔn yɛr mä bum inɛ lɔc a duuk ɛ kɛn mä wi̱i̱ kɛ wä tɛt. Mä wi̱i̱ kɛ wä tɛt ja approve kä mä wi̱i̱ kɛ wä tɛt ɛn inan ɛ yiër jɔ. Mi wa wee cä kuɛ̈k kä ŋa̱ yiër yɛ mëë la̱t kɛ wur mi cɔal kɛ a jɛ dä. Mëë wee gat dämaar kä mi ya yɛ ŋa̱ raar kɛn kä kuɛ̈k kä nyɔk ŋa̱ yiër. Ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ history kä diɛɛr mi yɔal kɛ rɛy köörä kɔn. So riɛkdan jɛ la di̱t kä cap, riɛkdan jɛ la jɛ yi di̱t kä ŋuɛn ti kɔn in gaŋ ɛ wec. Ɛ bi ŋuɛ̈tni bi kulɛ com bi jiö yɛ wiaa ma̱t ɛ dun dam ɛ thiriɛ kä wiaa ru ɛn nɔ kulɛ jiöni kɛ di. Thaban duur mi ti na lätdɛ thi̱n thilɛ mi la luaŋɛ kɛɛl gaat wec gua̱a̱r a la̱t yɛn ɛn gɔaa. Ja̱ŋ cɛ rial kä nɛɛni wä wi̱i̱ kɔamɛ ni ɣöö jälɛ kɛ kɛ plɛndiɛn. Plɛndiɛn mä jälɛ kɛ kɛ ŋäcni jɛ bän ɣöö okay yɛn tämɛ. Plɛndu min te ni jɛn thi̱n ɛ jɛn ɣöö bi ɛ luäŋ. Plɛn rɛwdɛ hil ɛ ŋun in bi tuɔɔk run. So ɛn Pieri TV, dee jiö, you still good ɛn ɣöö bi ɛ ruan ɛn TV ɛnan, but don't give up easy. Cɛ gɔaa ni yɛn ciɛ tëk mi gɔaa. Tëk mi yɛn ɔ bɛ jɛ tough tëk. Nɛ nuɔ̱ɔ̱r in ji̱n dir wä luäŋ run mi tɛm mi yi lɛl. Ɛn kulɛ wä cum ni naath ɛ yuɔr ɛ mäth ɛ kɔaŋ kä yuɔr ɛ mäth ɛ taap. Ɛ ti kɔn ciɛ te lar kɛ wut. Man born to do anything. You want it, you want it. You don't want it. Thilɛ accusation mi go̱o̱rɛ gɔl an ɛn duŋ kɔaŋ kɛ tap. Yani cikɛ bi wä cop kä deal inan ɛ ta̱nɛ thi̱n kɛ wur jäŋä duŋ kɔaŋ ɛn ɛ tap kɛ let us bi gua̱n kɔaŋ bi ɛ lueek kɛ ɣöö mä yiëë la wä kuɛɛdɛ bä nyuɔ̱th na kä public kä mä yiëë guiy bä la wä cɛ nyuɔ̱th na already, so that's it. And then mi wi̱i̱ bi nyɔk nyuuth naath bä mi wee wä ga̱a̱ mana kalat. Kɔn ni bi nyuuth ni naath kɔn ni nani la ruac mä kɔaŋ ni la ruac ni ɛn wi̱i̱dɛ. And then bi ɛ nyuɔ̱th jɛ ni ɣän ɛ la ruac wi̱i̱du mɛ kɔaŋ. First of all, ben kɔŋ gari cien jɛ ni nan in la always will be our own claim kä community Nuɔrä. Mi lar kɛ jɛ muɔrɛ in cäŋ kä lar kä la wä puɔr kɛ yɛn a ka lar kɛ jɛ kɔk yɛn a yaŋ lar kɛ lɛl yɛn a ithat jɛn a mi jiɛ jɛn. Mi ku wä kä reality. Kɔn kɔŋ engineering ni kä män ɛ kɔn ɛ tuɔk kä jɛ kɛn kä community Nuɔrä. Ɛ jɛn ɣöö bɛ tha̱a̱ŋ ɛn kɔŋ ba ka gan kɛ ba pur. Min ɛ tämɛ la ɣöö tha̱a̱ŋ nyier in kuɛn kɛ bä dhal kɛ raan ɛ lat kɛn ɛ kä tet. Cannot even back you up. Yäŋ läri ni jɛ kä can will never even have a plan. Ɛn ɣöö bi te dun bɛ tiap. Te dan ɛn engineering ciek ɛ kucɛ create ɛn ɣöö kɔŋ ɛ bɛ thaal ba ka gan kä ba luäk ba guän gan kä ba luäk kɛ puɔr kakä. Okay, bä kɔŋ bɛ thaal bi gaat kä bä kö yaŋ kɛ jɛ. Yan mi yiëë jɛ, it was a right plan. Ɛ ram mi go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱r lärɛ duundɛ cɛ engineer and then cɛ lär and then bɛ rɔɔdɛ jiɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. So kä kɔn duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ, case Nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ kɛ wur jäŋä. La liŋnɛ nyinkiɛn ni kɔn in lat kɛ kɛn. Cän mi ba ca ben ɣöö cɛ tɛk ba bi jiöni jiɛn TV nan cu yɛ gäk. Duundɛ ɣöö ruac ti kɔn in te give up cikɛ gɔw. Ɛn yɛ decide but it's gonna be up to you. Lɛpɛ ji̱n. But in a lɛpi jɛ in ɣöö tɛk mi bi liŋ and then bi air out and then ba liŋ ɛ cap and then ba liŋ ɛ gaat. Kä kucä lɛ ŋa̱c i̱di ɛn ɣöö ŋa̱ nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ɣöö ɛn plan diɛn thaban mi yiëë bɛ jiɛn tämɛ. Mënɛ ri ga̱a̱c ko̱ ca wa accuse, video mä audio mä ya play wänɛ wur mä cɔal kɛ Cäŋ Kuɔth Nyääk. It was very, very, jɛn ɛ very crucial ni nani la̱r kɛ wur jäŋä. Nɛ ri ga̱a̱c ca accuse. Yani nɛ di ri yal kɛ kɔn ti ni kɛ payam tëë kɔn ɛ wɛ wä lɛp. Ɛn ɛ riet ya ta̱r ɛ nɛ ri kɔn ni ca wa accuse kɛn tämɛ. Ken yɛ nɛn. Ken yɛ nɛn. Ɛnɔ. Mi yiëë jiɛ bän tämɛ. Yani ja̱ŋ bä mi yan ɛ puɔr. Ja̱ŋ yan ɛ puɔr. Kɛ ɛn nin la riɛk dɛn tämɛ. Ɛ ɣöö Canada ni jiɛ gua̱a̱th inan ni la ɣöö bee direct luɔ̱ɔ̱kdan i̱ bɛ thi̱n. Kän te yien tɔ̱ te la go̱o̱r ni kɛ kulɛ län ni na thi̱n. Ɛ la̱t mi bumɛ ɣöö yɛn i̱ biarädun wä näk kɛ nɛy rɛ kɔŋ. Kän inan in biarädun wä näk kɛ nɛy rɛ kɔŋ. Mi kuɛɛrɛ te rɛydiɛn ɛ nɛy rɛ kɔn yɛn i̱ biarädun wä näk kɛ. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ te kɔkɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti ti ɣöö luäk kɔ kɛ ɣöö kɛ ya duɔ̱ɔ̱r ya jiäkɛn. Yan mi yiëë jiäk ɛn in tac dhɔaar in yal kɛ Junub ɛn tämɛ wɛɛ kä ram mi dɔ̱ŋ. Kɛnɛ nɛy ti kɔn in te kuël, including mënɛ ɛn ki̱i̱r in la wee yɛn can nɛy te lät ya jiäk jiäk ni nɛy te mi̱th. Ɛ riet ɛmɔ ni kä ruaadɛ ɛn ki̱i̱r biɛ ji̱ ɛ ɣöö jɛn ɛ weak human. Kä jɛn ɛn ki̱i̱r ɛŋu la mi̱th ɛmɔ jɛn. Kɔ jɛn ɛ dɛn ni in kɔŋ derɛ kɛ pen mi̱eth kä ɛn Junub inan. Ɛ jɛn in la ko̱dɛ bɛ wä Dubai mi yiëë jiäk kua̱r wi̱i̱n diaal ikɔn. Panɛ wa̱rɛ ɛ jiɛn. Ɛn ti use ɛ kɛ resource ni diɛɛr ɛ ti in cap ti kɔn in kualɛ ŋa̱r ŋa̱r. Guic yɛn kua̱r wi̱i̱ni diaal jaarɔ diɛn kua̱r ɛ jiɛn. Kɔ jiɛn ŋa̱r ni yio̱w wi̱i̱ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛn wiaar bay ram ɛn yio̱w kuɛ kɛ lɛ west. Tuɔɔk bɛ kä kɔn ni nɛy rɛ kɔn. Kä ɣöö kɔn nɛy ti kɔn in kuanɛ lɛ gua̱c kɛ kɛ. Kä banɛ thi a la̱a̱cni. But a la̱a̱cni kɔn ca thuɔ̱ɔ̱dan ya nɛn ɛ kɛn. A la̱a̱cni kɔn ca kä approve ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar kɛnɛ Puɔt Kaŋ. Mëë jiön a ɣän yaŋ kuany ɣöö ɛn bä gaŋ ni diɛr mi yɔal kɛ ɛn kun. So ɛn ji̱n, ɛn inan in te gaat kɔn thi̱n kɛ min te dämani kɔn thi̱n. Bum ni ni kɛ jɛn the same buɔ̱m. Nɛy ti ti bä tekɛ kä shortage bä dɛɛni yɛrkɛ ni kɔn ɛn dɛɛkiɛn kua mani ni kɛ kɛn. Kɔn ɛ dan ɛn ɛ thoŋ wur mi yɔl kɛ ma jur kä Nathɛr ma yikɛ run out from dɛ jɔ ɔ yɛn ɛ ŋu thil kɛ dɛ yɛn ɛ kɔn bä. Ɛn ɔ la bekɛ rup rup, ɔ la bekɛ rup rup kɛ jɛn tamdiɛn inan. Ba dir mi yɔl kɛ bɛr ɔ lɔ ba nyɔk kɔ kɛ ɣöö jɔlɔ and then ba thop ram inan ba thop cɛ kɛn. Ɛn ɔ nɛn ɛ wor kɛ back and forth, back and forth ɔ. Thilɛ ram mi yikɛ moc kɛ green light ɛn ɣöö ba kɛ no̱o̱ŋ dɛy ɛn ɣöö län ni yio̱w kä kɛ. Kä yio̱w kä kɔn bä. Yani ciɛ ɣöö dee kɔn dhal. Ɛ contribution mi jäŋ ya wee kinyɛ bä te 1000 ɛn walɛ tɛ gua̱dɛn te ya jiɛ. Walay gat wee gua̱r Kuɔth te nhial 1000 dee your pay right away, cash money. Not even ca la kua play kä deal mɛ la rɛ kɛ ran. Mi thil rɛydɛ thilɛ lia. Yani nɔ nɛy ni jɛ la ɣöö ŋa̱a̱t kɔn cikɛ ben mini wi̱c yɛ dɔ. La go̱o̱r kɛ ni gua̱a̱th inan in la ɣöö ɛn kɔn banɛ yu enjoy bä kɔn go̱o̱r banɛ naŋ kä bɛ te nɛy ba na lor kɛn jɔ. Ɛn ɣöö gaari nyin kɔn kɛ tin bia gua̱a̱th ɛnɛ ba bia kɛ lor thi̱n. Ti kɔn in la lar kɛ wän wän ma jɛn ɛ dan mɛ thoŋ nɛ kɔn kä diɛr mi yal kɛ ma kɛ nith jɔ. Ɛn ɛ nä wurɛ bumbum ɛ dan ɛ ŋäc kɔn ɛ ji̱n nä ŋun ɛ nä ti kɔn in la ɣöö yani go̱o̱r kɛ kɛ tɛtɛlɛ. Duɔ̱ɔ̱r ɣöö bɛ gɔaa ɣöö ba la̱t tɛkɛ lɔl. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ kä jɛ riet dɛn inan tɛkɛ riet kɛl mëë ci wi̱c yɛt mëë yɛ ruac pan. Tɛkɛ riet kɛl mëë yɛ kuɔt ni yɛ kä ruaadɛ. Cɛ na jiö kɔn regime Kiir banɛ change wee, Jubɛ puɔ̱nydɛ banɛ käp by any mean. Ma na dhɛ ni yien ɔ lɛ ni lɔl lɛ jɔl ɛ guey. So na kɛnɛ lätdɛ cu ja bi give up nyun. Cu ja bi gaat bikɛ disencourage. Ɛ lätni ji̱n ɛ la wut nuäärä ɛn ɣöö gaari mi tekɛ gua̱a̱th ɛn ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi go̱o̱rkɛ nɛn ni yio̱w mi tekɛ gua̱a̱th mi la ɣöö bi gaat nuäärä bikɛ feel free thi̱n ba dec. Thaban duundɛ ni mi nan. Wuni gan maarɛ easy lɔ̱ŋ ɣöö ka jiɛn ɛ gua̱a̱thdɛ. Ɣän mi yic jiɔ ɣän wun ɛmɛ mi ta̱a̱ kɛ rac ɛn tämɛ. Ɣän ɣän dee yɛ bä kɔ. Duundɛ ɣöö ciɛ dee ti dee kɔ thilɛ gua̱a̱thdɛ nanɛ ta̱a̱ kɛ rac. Mä yɛ wee wa̱a̱ kä store ɛn tämɛ. No̱o̱ŋä ni kɛ kɛ sanduk muc bälɛ no̱o̱ŋä ni kɛ kɛ dier mi yɔal kɛ kath na no̱o̱ŋä ni kɛ kɛ sanduk diɛn. Because ta kɛ license diɛn, ɛn license may mɛ tɛkɛ mɛ wee wakä store ca pen ɛn damay. To be honest, ma ruac ma lar kɛ thuɔ. But ɛ duundä ka̱ŋä por ba yɛn wee bɛ ka̱mä ɛn iran. Kä mi ya kulɛ puɔr ba yɛ bɛ ka̱m ɛn raan. Ŋut ɛ bä go̱o̱r ɛ wɛy kä ɣöö hel bi ɛ naŋ ɛ di. But ɛ dee yien ɔ ti kɔn ya puɔr ba yɛ within dier mi yɔal kɛ ɛ government. Yani kɛnɛ ti kɔn in kua puɔr ba yɛ kä ɣöö luäk kɛn ram mi dɔ̱ŋ mi yikɛ jiɛn tɔ diaal ɔ kɛ go̱o̱r. Ɛn Pieri TV, ŋotdɛ, ŋo̱r yɛn ɔ biɛ continue on live video du, biɛ continue. Nɛ mɛ ɛn ɛ case mɛ, tɛkɛ case mi dee repair kɛ jɛ. Taban ɛn ila di the same thing ya kɔ ila nya lil thot mi dan. Nya lil ka imɔ yɛ wɛn ya luny kɛ live video anymore. But wɛ lɔcdu wä nyɔr ɛn duŋ nuɔri nɛ mɛ. La wɛ lɔcdu wä nyɔr ɛ bɛ bi wä ben raar ɛ puc ciɛ wä ji̱n ɛ cɛ ɛn yi wä da̱a̱n jɔk ɛn biɛ guic ɛn nuɔri deri kɛ com. Biɛ guic ɛn nuɔri mi tɛkɛ mi dee la harmful kɛ kɛ biɛ air out. Yani media mɛ yɛ kɔn luɔ ciɛ mɔ banɛ cancel lɛ yɛ. Ŋa̱cnɛ nä treatment dɛ, ŋa̱cnɛ nä wɛy nani ni la ɣöö banɛ ŋɔaani banɛ kɛ lat kɛ jɛ di. Nya lɛl bi puɔl kenɛ nä wä diɛr mi yɔl kɛ haja dä. Nä kä Africa mëë yakɔ gua̱c kɛ jɛ kɔn gan mani ɛ la ɣöö cakɔ wee kua jɛ ko̱rɛ kä tëë kɔn ɛ la latdɛ. And then yɛ wee bɛ päl. But now dee yɛn a bä join ni nɛ gan man tëë kɔn ɛ kualɛ ko̱rɛ kɛn. Kɔn correction dɛ mëë ran ci ɛ wä lo̱k ni jɛn ɣöö ɛ cɛ dee ruac. Ɛ mä thɛk in kuɛɛl ɛ lar ɛn tämɛ kä la bur ɛ thi̱n kä ni̱n ɛ thi̱n ɛ jɛn in go̱r kɔn ɛ yɛ. Thaban mi guiy kɔ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in nɛɛni kɔn tämɛ go̱r kɔn ɛ mä thɛk kä direction in banɛ wä thi̱n. Thilɛ ki̱i̱r mä dee mel moc kɛ paper. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan gɔlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Duŋ a kööbä mi nan, ɣän liɛpä raan ɛn ɣöö ji̱n päli yiëëku piny. Päli yiëëku päli kɛ piny. Mä yiëë nɛ kɛ jɛn video nan in min ca play ɛ wur in cɔal kɛ cäŋ kuɔth nyääk. Kɛn bä tɛn ɛ ŋi̱i̱cdiɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö a kööbä ba nyɔk ka̱pɛ wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛ ŋi̱i̱cdiɛn ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Ca kui̱ kɛn. Nɛ kɛn dueek kɛ rɔ̱diɛn a jiök kɛ rɔ̱diɛn mä ci jɛn kööbä mä yia̱ ji̱ käp puc. Kuɛ yɔ̱a̱n a duŋ thi̱n yɛn ja̱a̱n diaal. Bat ɛn yɔ̱a̱cdiɛn kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Tɛkɛ gua̱a̱th ma wäkɛ thi̱n cä duunu yɛ päl, Pieri diɛɛr mi yɔal kɛ TV, la̱t ni yɛ ji̱ gua̱a̱th ɔ, and then bi ta̱a̱rɛ biɛ ku car ji̱n. But mi na ni la ɣöö kɔn, mi na ni yi kɔn tiam. Banɛ te kɔŋ, banɛ kɛ create jɔɔdiɛn. Ɛn ti kɔn yiëë dee mɛ la̱th wi̱i̱ wur mi yɔal kɛ yiëë, kä ciɛ dee mɛ la̱th wi̱i̱ nya kueek. Kɛ nɛy ti ala ɣöö kukɛ struggle, lä ni kɛ struggle liɛn in ɣöö mi tɛk mi dee wec nuɔ̱ɔ̱rä dee rɛɛ luɔ. Ciɛ nɛy ti dee bi nyɔɔn ni ŋɔaani dee kɛ thop. Ɛn nɛy in thop kɛ ŋɔaani. Tɛmɛ yiëë jiɛɛn tɛmɛ yɛ rɔɔdɛ bɛ tään bä. Lar kɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ bä nɛn general ikɔn ikɔn tin ti la wä kɛɛl kɛ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn bä tin la ɣöö mä ca na juɔc wi̱c ba na wi̱c kɛn mä bi muɔc kɛ credibility kɛn ɛ kɛn ɛ ba kɛ woc kɛn. Yani kɛnɛ at this time lia̱a̱ bɛ ku gɔaa jɔ. At this time lia̱a̱ banɛ ku enjoy kɔn diaal. Kɔn tämɛ kɛn anywhere by mi ji̱ cop thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ. La dhimɛ commander rikɛ ɛn ji̱ kɛ diaal ɛ kɛn 90%. Kɛn jɛn video nan min ca share min nan ɛ cäŋ Kuɔth ɛn ɣöö cakɔ yɛ dee share kɔn da̱a̱r ɛ okay. Banɛ yu liŋ nɛn kɛɛl ɔ. Ɛ kɛn 90% kä gua̱a̱th mɛ ya käp ɛ kɛn derɛ la ja̱ŋ. Mi luni ɣöö cärɛ mi gɔaa kɛ kɔn ɛn ɛmɔ ɛ point of view mi gɔaa kä mi ɛ wäk kä diɛɛr mi yɔal kɛ analysis dä. Kɔm mi yiëë jiɛn duŋ Nathɛr ëëdan. Canɛ te luth mi di̱i̱t kä kɛn tin bä wi̱i̱ kɛ ma jur kɛt. Ta̱nɛ gaat kɔn ni ŋuan ɛlɔ̱ŋ nɛ nä Nathɛr ni. Te tɔ̱ ni gaat kɔn nɛ yik lo̱k te yik wä kui̱diɛn. Ɛ tɛmɛ nɛ kɔn mi wakä ku jiö ɛ ci jiɛn ilɛɛl ɛ cuɔ̱ŋ. Mana bä gɔaa kɔn. Kɔn la guɛy nɛn mi naan bi gɔaa kɔn, rɛy dhin ɣöö ci tɛkɛ claim, banɛ lɛl ni jɛ. Ɛn tämɛ ɛn jɛn bɛ rɔɔdɛ lɛ yɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mëëdan dee nɛy dee ga̱a̱c kɛ jɛn ɣöö jɛn ɛ ciɛ kam jäŋä kɛnɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛn ɛ kua lɛy nɛ ɛn puɔ̱nydɛ jäŋä nä ɛn ɣöö nyuth ɛ naath ɛn ɣöö ɛ kamda kɛ yɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. So kɔn kɛ jɛn ta̱a̱ ɛmɛ. Cu ja guiy jɛ la ɣöö kɔn ɣän kiɛ jieny kä my analysis cɛ jiɛ kuanɛ wä näŋ gɔw ɛn tämɛ wanɛ näŋ gɔw a tamam. Mana wanɛ näŋ gɔw a di. Nɛ i̱ kɔn nɛ ko ɛn tämɛ decision diɛn yi bɛ raar lar kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱th mɛ ya käpɛ kɛn la dhim ya bi ka̱n ca bi la̱th ni gat nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Mana ɛn community dan ɛn an la ruɛɛ rɔɔdɛ bä mi la ruɛɛ rɔɔdɛ cɛ rɔɔdɛ bi lɛ ruɛɛ at this time. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri guäl lɔɔrä mi naan wee bä duɔ̱ɔ̱r wä jiäk kä ja̱ŋ bɛ yuɔth thilɛ rum. Guäl lɔɔrä mi wee yään bä nuɔ̱ɔ̱ri bä wä destroy kɛ tɛr jäŋä bɛ yuɔth thil rum. Yan video nan in min la audio nan in ci cäŋ Kuɔth yɛ ruac thi̱n. Wä liŋä ni ŋɔa bi a liŋ tamam ɛn ɣöö min te wi̱i̱ jäŋä. Yan ni ti tekɛ kä ɣöö la dhim. Mi ca rɔ̱diɛn jiɛ can dee kɔn coth kɛn. Ban mi la riɛkdiɛn ca kulɛ ŋäcɛ kɛn ɛn ɣöö ɛ kuan a cuth kɛn dee tɔt tɔ bal ɛ wä jiɛ kɛn kɛ ɣöö yɔl jiɛ dup rɔ kɛ cuɔth kɛn a ŋuk kɛn. Kä mëëdan ëë ka̱n mëë ken ki̱i̱r ken ɛn ɛ wä kuäärä ŋu ka̱n ɛ pulɛɛr ɛ ba kɔn cuth kɛn ɔ. Yani tɔ diaal ɔ, la carɛ ɛn ɣöö nɛy ti thil kɛ power. Power nan ɛmɔ banɛ naŋ ni nhiamdiɛn. Mi bi ɛ nɛn kä bi ɛ witness. Mak ji̱ diɛ ka̱m ji̱ power nan inɛy ni ruac kɛ thi̱n in tämɛ. Ala ɣöö lar kɛ jɛ in tämɛ ɛn gua̱th ti kɔn ku wä thi̱n kɛn gua̱th ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. I guess guɛy jɛ nɛ riek ba woc ɛ kɛn kä ruac inan in lar kɛ kɛn. Ko ki̱n in nɛn ca riek ya wä gɔny ɛ kɛn ɛn ɣöö ko kɛn la gɔny kɛ ji̱ kɛn ba wä no̱o̱ŋ kumɛ diɛn. Riek ya gɔny ɛ kɛn ɛ nɛdan. Ɛn ɛ wä mëë wä lar ɛ diɛr mi yal kɛ ɛ ruɛt a mi diɛn. Ɛ thilɛ connection kɛn dec. Ca wee ɛ yɛn riek ɛ jɛn cɛ la̱t nä plan kä ɣöö jɛn bi ruɛt a mi bɛ jal ɛ gölä. Kɛn ŋa̱ckɛ jɛ ruɛt a mi ɛ part of diɛr mi yal kɛ ɛn dec jäŋä jɛn. Yani ya wee nɛ dan ɛ ca na confuse jɛ riek ya wee cä ɛn ɛ ɣöö ɛn diɛr mi yal kɛ ruɛt bɛɛl yɛn. Dee kɛ yuw wä kɛɛl kɛn ɛn dee ni kiɛn dee kɔŋ dee kɔn. Ɛnɔ. Yani dee hat dee diɛn dee yuw dit. Ca wee ya na bi confuse riek. Ɛn kɔn tin te kɔn ɛ te ya create riek bä. Bi tha yo bɛ diɛr mi yal kɛ bumɛ ni kɛ payam ni bɛ kɛ wä da. Ca wee bä ya cɛ na confuse. Min diɔk diɛn. Ɛ kɛn ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in kua kɔmɛn kua use kɛn. Pen kɛ na ɣöö ba na ba kɛ nä. Yani kɛn mi kä, thaban ɛ go̱o̱nydiɛn ɛnan ca wä naŋ kä kumɛdiɛn ɛnɔ. Ɛ kɛn mi ɛ dämɛ ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä, and then mi ya wec mi ya käp, and then bakɛ yuc jiɔ gat nuɔ̱ɔ̱rä kuɛ cuɔ̱ŋ. Ma wec yan ɛ käp. Ɛ jɛn bi na rɔ̱diɛn wä bar ŋuɔnɔ. Yan mi yiëë jiɛ bä kɛn ɛ ŋi̱i̱c kɛ kɔn kɛ wec mɛ la wä run. Nɛ gat ti kɔn bä. Kɛ wec mɛ la wä kɛn diaal cikɛ wä kä kɛn la wä ca kɛ gɔany kɛn. Tekɛ rɛy ri kä bä ŋɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in la wä ŋuɔ kutɛn kɛn kɛ riɛk kɛ kɔn kɛn a riɛk kɛn jɛn wur jäŋ bä kɛ wur jäŋ wur a yɛ. Ɛn ni na la wa ya bor a lak ca la ruac thin. Ɛn kɛ ji̱n ca la ruac yɛn gua̱nan ciɛ män thɛk dään inan. Nɛy ti ti kɛn cikɛ wä beyond level in nan in ci na dee wä thi̱n. Mɔ la kuayɛ jiök kɛn ɛ jalap ŋuan ɛ jalap kä kɛ mɔ. Cikɛ wä beyond nɛy ti ti. Kä mi la bi gɛ nuɔrä mi ci live video mi ci lɛp tekɛ TV mi lɛp. Use ni jɛ kɛ way mɛ la ɣöö there will be a chance la ɣöö dee wä la jɛn TV pieri mi nan min ci gɔrä pieri. Ko thaban ni mi nan ya go̱r kɛ duŋ wec. Mi tɛkɛ wun te pɛl mi luni ɣän ɛmɔ, ca bi ci wec cɛ bi wä kɛ rɔ ni rɔɔdɛ thi̱n cɛ bi wä puɔ̱ny ni thok duëël wuma thok duëël wuma thok duëël. Mi nan you create kɛ ciötdu ya, you can deal with it. Mi you create kɛ ciötdu ya, it's gonna up to mi nan in go̱o̱ri ni bi lar. Ko is you kucä wun ban mi a create kɛ ciöt wec go̱o̱r ni jɛ nuɔ̱ɔ̱n te yɛn tɔ ba kɛ respect. Ci responsibility wec ciɛ bi wä tek kɛ wä jɛ ni ciɛ puɔm kɛ ciöt wec. So ɛn mi nani yi tuɔɔk, guɛy ni ta̱a̱dɛ. Guɛy ni ta̱a̱dɛ. Jɛn nani dee bä lar nɔ kɛ jɛn kui̱ ti bigä and then kui̱ wi̱c yet. I don't think ni tɛkɛ mä dee lar thin ram mä ci liɛŋ ci liɛŋ bi ram mä ci rɔy te kɔn ni cɛ lar. And then bi rɔ rom moc mi moc rɔ du thin. Ɛnɔ. I don't think tɛ mi go̱o̱rä dee la thin alɔŋ.